Vuyisile. Uyezile nje. Nawe nje. Hayibo. Nisho bantu. Hayibo. Nawe nje Vuyisile. Leni funa mama kathini. Akawufezanga umsebenzi wakhe kwelikhaya. Yini mama uTeyasi? Samethula. Laba bantu namkelekile. Ewe. Wala Shekazi. Shekazi. Yenile. Wasena Kala beke. Ewe. Khayibeka ngokwakho Jwara. Mhlakazi Lucangwa kuthangele mivundla izolo sabana lesigidima esiphuma kwaHaha engquzi eluvulweni kulapho ke ebekelele khona unzotho uvuyisile. Ewe ngiyalukhumbula olusuku lokunduluka kwalomfo wasishiya enze umsebenzi omhle kakhulu. Isigidime eso tana chawe xa ndiwaqaqanisa besithele umpiko wokuqhuzuka kwenkulu leyo kaqa Lo besimbona izolo oku. Nale. Yo. yilonto ke mhlekazi usuja ukufa ngexesha lelo dabi lasemfecane ebeliqhubeka kweso sithili. Thini? Kambi yengule. Isizwe sakophisa. Lolunje lona uduma. Manzotha hambani hambe usizumile mfokaqala ke nolubopha isapho likavuyisile lingonzakalisana ke iyeza inkosi yenu usibondaweni ngorhatya nje nazo uzazibonela kweli sapho likavuyisile kubantwana bakhe uzababopha. Wena Mzotho khayeke lento yenzayo wena angathini uba ubunobona ingwe kanye nowenzelela injena wena wena uthi mandithini ke mna ke wena uthi masithini ekhaya wena xa usuku uzokhala ngapha ehlathini wena Wele Babini Wena Babini Ngisola ntoni Yintoni leni ngisolelene emhlabeni ndisaphila Lithi makathini uJoyisile Akawugqiba kumsebenzi wakhe ngani Avani kodwa
Uchabile uvuyisile. Uchabile uvuyisile. Yo, yini bethuna? Ukusutywa komuntu ukufa esemtshaka ngaka saze salahlekelwa. Ukumka kukabhuti Vuyisile. Yini torhwana? Awu. Yo, maqhosha amahle. Bangayenza lonto banuke mina. Kini bangatshoka nina abantu balathokoshana. Bangandinuka. Bathi ndimbulele. Kutheni khona mina ndilapha nje? Ngingekho kwaVuyisile. Nokuba bathe ndim igqwirha akunamsebenzi. Bayamoyika kakade lamfazi wakhe uthakatha kakhulu. Hayibo mandiye. Itsholoko kelo sapho lukaVuyisile. Ni yosulani ezonyembezi. Lento ikukufa ilutshaba. Ayiqheleki. Kunjalo nje ifika emzini womfo njengesela. Ngoku akufunekanga nilile nide niziqalekise. Usapho lukaVuyisile ndinelizwana lokunithuthuzela kancinane nje ngakumbi kulomzi wakwaVuyisile endiwazi kangaka. Lilani ukulila okukona kuba nilahlekelwe. Ziphalazeni inyembezi kodwa nazi into yokuba inyaniso emayinganifihlakaleli yokuba anilili nedwa anilahlekelanga nedwa. Isizwe sonke saseThoboshayo silahlekelwe siphele. Sulane zonyembezi. Baphila njani abatshana basemampandleni namhlanje? Malume ndikuboni. Hayi sonwabile torho. Akho nto malume. Imfuyo yona injani phofu? Ngolo malume. Hayi malume. Imfuyo iqhuba kahle wena. Kuba nezini ibhoko sezifakile. Kanti ke nomfosi kanina uyathi phela lokwindla abe sezele. Yo, futhi malume, yabona ukudla sikuyi? Yakuxelela isisilimala sisivumele. Xa ndikhumbula kakuhle ilizwe lagqibela ukuba nje ngesilimela sikaNkosi uKhawuta. Yo, chibuphinda malume. Uthwayela icala enjebo elo. Nivile phofu inkosana leya komkhulu uSarhili okokuba uyangena kulokwindla. Malume ndike ndayiva lona. Futhi napha kokwabo balungiselela ibutho la. Kakade ke thina ke malume sishekele ndoni. Kukuni kaloku. Izinto zilungiswa ngokuthetha. Makhe ndiyokudlana indlebe nexhewukazi. Well, wedi yazi bekathini kuthini lonto? Ingathela ukuthini? Oh, calm. Yakwazi ke wena ke namabhongo akho. Ungangicela into ba kwathini. Mina fondini andifuni ukuzithemisa ngento engasoze yenzeke. Khawube nimibono manje. Sesingamadoda. Sihlele nabafazi bethu.
khawuyijonga loo nto leyo wena mfondini hayi mfondini awunazintloni mfundini uhlenje kanti ucinga loo nto ibalulekile nje loo nto ndiyicingayo mfondini sade sibe ngamadoda abafazi sade sibe nabo ncamile nto yakuthi Makulute yase ndiphuma ngasekhaya Ke noxa kungekho ntwimbi nosapho ndilushiya luphila kamnandi. Ndisuswa ngumbandela wamawele. Ngoku kwam ixesha ngathi lifikile ngoku lokuba abheke esuthwini. Umntamqa. Awu. Ingathi baselula nje noko. Utsho aba? Ngamadoda lamakhulu. Kwaye loo nto iyakubenza bakhule engqondweni. Kuba kuza kunyanzeleka ukuba baziphathe okwamadoda. Hayi ndiyakuva. Kungekho nto phofu endiyigatyayo kule ntetho. Nina ningomalume babo. Niyakubona okufanelekileyo uma kwenziwe. Uke wathetha na phofu noyisekazi babo. Ukuphuma kwam apha ngizimisele ukuya kuhlangana nabo ngalombandela. Eneneni xa ixesha selifikile andikwazi kuma ngaphambili. Awu uthanda ngam uthi upholile khawuphumeke uzawuphola apha ezintweni iza kudala ndifuna mina njengale khanda koyika ndangam koyika ndangam khamnike induku khamthathe sanxiba molo kunjani apho khondo kwafondeni hayi akusiphirile madoda nguye madoda enye into ndivile ukuba iyangena intwana usarhile ngaloku indla madoda sakuqula madoda ayisengxame nje le ntwana ibisebeleni izoloku kunjalo kanye ibisebeleni unyanisile ntangam jonga mfundini inkosana kaloku uzothani anakumfanisa nezimume ezinjengani nje akasibonise ukuba uyinkosi ingabonina ngesigalo okanye ngokuzalwa enye madoda singathethi ngolo hlobo kahle singenalo labutho kwethu yani mfondini nakuxelela wena mamelake uthetha into ayaziyo kaloku ukuba unebhongo lofuna abafazi ngizaba ngamadoda ndibe nabafazi okwenu sanungama ngogxeka madoda kanti nam madoda andishiyeki kwala butho lingenayo utsho mbone hayi madoda hayi nam madoda anakushiyeka kula mawela aza kundigazela ndiyawazi madoda kwalo ndisebo ndizawushiyeka mna hayi ndingekhe ndiyangena kwasawuthini pesha keqwaningi Wena ke ntombi. Hayi ma. Yawezi. Oh, kala makhaka asibasabela lona namhlanje. Andikile. Sesini mafundisi. Yachakwena. Asibasabela lona namhlanje. Fundini sama tonto ngisiqho. Ngathi le ntwana undoda yethu bafundini. Undoda yethu? Ndoda yethu kwenzeke ntoni kwathi? Ndiwe endulini. Xa bekutheni? Ndiphepha inyoka. Dini? Minge kwasa mtali. Kuwe? Michuma ke michukwa ka magama. Kanibonisa. Akama kwa mtali. Ya kae. Ya kan mkanda kan hau hai kham tali ya taka ke khoga nga tuati ya taka ko ta cham ne nga jala ya tamakiti kamagete cha kam tali tuati kan do ni khas kwa tali makake tanga khakwa sang banda banda cham tali akesha ingus makasam tali
Ewa mtali. Toto sila mtali. Tama okay. Toto u. Toto sila. Ya toto sila. Thandwa hamba mfundini. Mabeni mfundini. Emadoda. Makuthi abantu baya. Lile ntwana ihamba gate. Undibizela ntoni nama? Qiba phakiwe mntanam. Usikhwelele nonyoko. Kulungile makhulu. Mampandla. Ma, Ndibona ngomnakweni etatamsha efika apha ngalentsasa. nam ndimbonile ubhuti. Kodwa khange ndazi uba selemkile. Ube sithini? Mntamqa. Ubika ukuba inkosana iyangena kulokwindla. Ngoku ke uthi bekufuze ukuba amawele angasaleli kwelibutho. Eshi. Yo, into esayithini nale? Mntamqa. Yo kuyaliwe njapa bendingekho phezulu bendiyafunda ukwandlala we ayo kuyaliwe njapa bendingekho phezulu bendiyafunda ukwandlala Ndikhumbuza ngeentsuku zam isendim ngoko. Hey, liguzu liphume ekhasini. Apha sisaza uya zonke inkomo zamagqwashu ndiyaxelela. Makazi, ndikuphekele nalo sense. Ndiwulambele ngoku, ntomba. Hayo. Qopha tata mkhulu. Wakhohlela kangaka tata mkhulu. Kutheni awuphilanga? Ndaphila uzakwenza ntoni wena ngaloo nto? Usisanuse? Kanene unjalo. Kanti uyawuze ufele kule ndlu ulibele zinkani. Tata mkhulu. Uyambona uNonkonkwazi ukuba sefikelele ebuntombini nto. Abafana besithili usike ubabone okokuba inhloko zidumbile. Ke ngoku umna ndizakwenza ntoni ngaloo nto? Ndicatshukiswa ngubabini lo. Akayiboni inzwakazi le ethe phithi kulena umsawula ivila lexelegu nje. Kanti uNonkonkwazi ukwakhuthele wayemhle. Awungenza umfazi okwanguye kubabini. Undicingisa ngeentsuku zami sendim ngoko. Tata omkhulu amagqwasha ayenjena ngexesha lo ndandinjena. Sendim ngoko gqwashkazi. Hey. Hayi suka. Xana wawuyimbelukazi bakushiyela ntoni abafana aba? Andithethi lo nto mna sisaza kupuya inkomo zamagqwasha ndiyaxelela. Konko nanko mntu. Ngaphakathi. Tyene. Molweni manzothweni. Kini? Akalo mpandla. Masibambe mzotho. Hayi sikho. Tata mkwenza ke ndithoka le. Hayi. Enkosi. Nkosi takho. Aseke ndifumane isichopho kweli. Hayi, hlala phansi. Hlala phansi mpandla. Ninjani manzothweni? Hayi siyavuka nokho. Akukhona. Yini? Ndityhafile nje umzimba ungavumi imini le. Kanti ndityhafiswa nguwo. Yini? Bafu. Bandla usithande ngantoni ekhaya apha? Ulweni madoda. Shene nangu nompandla. Shene molo mpandla. Vale. Shene molo mkhulu. Molo mninawa. Lele. Hey, madoda sitengwa. Madoda. Iyo. Ege. Tyene ofika kanye xa ndilungiselela ukunabisa usingaye. Ewe mpandla. Shene. Ewe. Ndinyathelela phezulu nje ndiqutyulwa ngumbandela olamawele kaVuyisile. Amarhe eza nempukane eziluhlaza athi butho lenkosana uZothana.
liyabunjwa ngaphesheya pha sihleli nje. Ungoko bendisithi abatshana aba bam mabangashiyeki kwelibutho. Kanti wena Mgaliso uphuma phi? Utsho ukuthini? Ndiba nditshilo ndithi ndivela ngasekhaya. Mgaliso, wanyamalala ithuba elide. Wathi mhla usithi gqi, wabe undiphethele amazwembezwembe kaGqulu. Kanti aba bantwana bazalwa ngubani? Okokoko watshonayo uvusile, asikwazi wena ekhapha. Wathi mhla usithi gqi, wathi gwapha okompukane olubisini. Phofu ngubani wena? Khawumenzotho. Khawumnike ithuba aphefumule noko. Kanti nam aba bantwana ndiyabazala. Uyabazala? Phofu ungokabani wena? Awungokalawule? Ungenaphi emicimbini yasemanzothweni? Ubucinga into yoba la makhwenkwe angangena nini wena Mzotho? Phula apha Mgaliso, ndikuqoqa indlebe. Njengokuba ndiyandibona wena nala dade wenu uligqikakazi uhleli kulaa mzi kaVuyisile. Ninenyango. Oh, kahle bo. Akenziwa ngolu hlobo umuntu. Ngumntu lo? Njengokuba ithoba lilele umbethe nje, kumnandi kuni. Niyatapata. Kusachiphala. Hayi kuphekesa. Kutheni? Saphathwa ngamampandla ngoku. Sekonakalepi? Khanime madoda. Awu. Bese kutheni na? Akhachithana amadoda okwenkunzi zebhokhwe kujongiwe. Phekesa. Khawuzole. Umpandla akazange ukuthabatha sikhundla sakho. Mna xa ndiyijonga lento uzisa uluvo nembono yakhe njengamntu naye oliliso kwizinto ezidla umzi kaVuyisile. Yini ilisa? Lisa yalabekwa ngubani elo? Andiboni into exhaphisa amagwebu kulento ayithethayo umpandla. Kwaye usenyanisweni amakhwenkwe wona akhulile kwaye sele elungele ukwaluswa. Qaba ke elamu lithi Mgaliso, la makhwenkwe aza kufa ngam. Hayi ngomntu wasemzini. Elam lithi uqale nina umpandla lo ukuba ngumuntu wasemzini. Uyabona Phekesa? Walwa imbeko. Uthi wakuxatyiswa ukhukhumale. Ungathathi niwabo unilandele nje. Sile kwethu ngagcabe. Udala ndiyibona lento. Kahle madam. Ngakukubetha ndikuswansulise amadafu. Ngempandla. Khawuthoba igazi mfondini. Ezinye zaphoselana. Asifuni ukulandela. Thini madoda. Hey! Yimi ngoko asizaphuselana. Thoba igazi mfondini. Hayi. Thoba igazi mfondini. Khangelani apha. Seniwabale amazwi enu aphaza phakathi. Naniva? Dembe. Thoba igazi. Yakunaza aphi? Kulwa. Dembe. Kapho. Thoba igazi. Thoba igazi. Thoba. Benzingabantu.